¿Quieres lo mejor para tu perro? Entonces necesitas conocer el alimento para perros Poema. Poema es más que una comida, es una experiencia nutricional completa para tu perrito. ¿Y sabes qué es lo mejor? Poema es para todas las razas y edades. Además, Poema es una opción asequible dentro del mercado de alimentos premium. Un saco de 12 kilogramos cuesta solo 52.000 pesos. Y un perrito de 20 kilos necesita 280 gramos diarios. Eso es aproximadamente 1.200 pesos diarios. Así le estás dando a tu perrito la mejor calidad sin gastar una fortuna.